Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetangana kabidi lelu wa matuku dikumi a ngondo wa tshitema bua tuetu kutendela Nzambi mukulu wetu wa tshiluba bu muntu wakamana kupunga ne Nzambi. Tudifilayi ne misuka ne mioyo yetu yonso miaba itu tuikalangana bualu tudi balombodibue kudi nyuma umue wa Nzambi. Tshikondo tshiatshiapaka ya Musa ku mukuna, diulu kunzuluka ni wewe wakamueka. Tshikondo etshi utuleja mpala wa Masiya. Eyo bana ba Nzambi ne disanka bua kupetana kabidi lelu wa matuku dikumi a ngondo eu wa tshitema tshidimu etshi tshia binunu 2023. Ngasa ne ditalala bia kudi Tatu Nzambi bikale nenu miaba yonso nuikalangana mu dina dia Kristo Yesu Mukalenge wetu, amen. Dianyi ndi Kapumbu Mutamba, muambi wa mishonyi idi babikila ne Eglise Presbyterienne wakadi babikila kale ne APCM American Presbyterian Congo Mission. Eyo ndi nkalanu buloba bua Canada kadi tuakapunga bua tuetu kuikala tutendela Nzambi muakulu wa Tshiluba bua betu bonso badi batangilaka mu matengu a malaba anayi bikale bumvua mianda mimpe ya Nzambi mu muakulu wetu wa Tshiluba udi utusanga bonso buetu mu Kasai. Nunku bua bualu ebu Nzambi wetu anubeneshe nuenu bonso badi badifila mu kudiundisha kua lumu lumue kukuabu nkuamba ne kutangalaja lumu elu kupesha kua bantu bakuabu. Nunku bamane kuamba nunku netunusengelele bua ne nutue tshiala bua kuleja bua ne nudi basue mudimu eu atungunuka, nutufuile luse bua matuku a bingu ibidi katuakadi pabuipi bualu bua mibidi yakadi mitekete. Nunku lelu Nzambi utshidi utujula ne bukole menemene. Tuela Nzambi tuasakidila bualu bua tuakumona ne bamunganga nunku mibidi yetu idi mimpe katataka tudi mua kutungunuka mu kuenza kuetu kua mudimu. Tuasakidilayi tuakamana kunuela mbila banumanyishe bua se bilondesha dibikila dia Nzambi wakatubikila Nzambi udi upesha muntu mudimu ne tshikondo tshiawu. Katataka Nzambi udi utubikila bua tuetu tukuashe bana betu ku Congo tuakufila mpala yetu bu bua kuikala bakuidi anyi ba depute national mu buloba buetu bua Congo bamana kusomba kukuabo bamone mudi bantu benza bu mudi bamba ne bamana kupeta expertise wa mudi bakuabo benza mu matunga akadi mabandile mu malu a bungi tuakuamba ne tuye ne malu a bokuasha bana betu nunku tudi amu tudilongolola bua ne tuye batangile kuetu bamane kuamba nunku eu tudi netulombe nzambi bua masala yetu adi mikale ku esete bua kulama ditunga ne bantu ne bintu biabo mukalenge wetu wa ditunga udibu baluishe bikole nananga ditunga dietu dia congo didi diluishibue bikole kudi bena lukuna anu bua mitshima, mitshima yabu ya lukuka bua bubanji buakamana Nzambi kutupesha mu buloba buetu. Nunku eu netushe kabidi bana ba nshini bantu banunu munda mua tshianza tshia Nzambi pikala tshikondo tshia kukumbana. Nunku ebu mbualu butu butuakadi nabo. Nunku ne kulombela kabidi eh, badi mu nzubu wa bulongolodi bua malu a masungula kubanga kudi muanetu Kadima Denis ne badi wenza nabo mudimu bua Nzambi abape bukole ne lungenyi bua baluishi bafuishibue bundu, baluishi ba muana wa Kongo. Eyo, tuakumana kuamba nunku, tulombayi Nzambi kumpala kua tuetu kuimba musambu anyi kubala kua diyi dia Nzambi. Tatu Nzambi, Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua udi Nzambi muimpe. Kukusakidila kuetu mbualu udi utupesha tshikondo tshitudi mua kuimana kumpala kua bantu bebe bua tuetu kubambila diyi diebe. Nyuma webe atulombole, ukangule mitshima ya bantu bebe bua bumvue diyi diebe diudi mubalongoluele mukana mua mupika webe bua bobo balonde diyi diebe menemene. Tukulomba nunku mu dina dia Kristo Mukalenge wetu, amen. Nunku netubale mu mukanda wa Nzambi anyi kumpala kua kubala eyo netubale mene mukanda wa Nzambi chapitre 16 wa mukanda wa Matayo chapitre 16 verse 13 too ne kudi 20. Nutufuile luse. Diyi dia Nzambi tuakuangata mu mukanda wa bulongolodi bua Ekeleziya nakutupakana. Diyi dia Nzambi didi mu mukanda wa Misambo, Misambu chapitre 124 mvese wa kumudilu too ne kudi muanda mukulu. Psaume 124 verset 1 à 8. Kutumbisha Nzambi bua dipandisha dia mu bianza bia bena lukuna. Bu Yehowa kayi muikale ku luseke luetu, ba mu Isalele bamba nunku ne, Bu Yehowa kayi muikale ku luseke luetu, pakajuka bantu bua kutuluisha, pa diba adi bakadi kutumina, kutumina tuetu bakadi kutumina tuetu batshikale ne muoyo pakadi tshinji tshiabo tshitema bua kutosha. Pa diba adi mayi akadi kupita pa mitu petu, musulu muule wakadi kupita pa mutu pa mioyo yetu. Pa diba adi mayi matambe kuula akadi kupita pa mutu pa mioyo yetu. Yehowa asankishibue, udi kayi mutufile udi kayi mutufile kudibo bu tshintu tshia kukuatabo ku menu. Mioyo yetu ya kupanduka bu mudi nyunyi upanduka mu buteyi bua bilembi, buteyi bua kutshibuka tuakupanduka. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Edi ndi dia Yehowa. Amen. On va lire aussi en français Psaume. Donc c'est un, c'est un passage tiré de, du calendrier liturgique. Psaume 124, il y a beaucoup de passages. J'ai voulu choisir ce passage conformément à ce qui se passe dans notre pays, le Congo, la République démocratique du Congo. Dieu aux côtés de son peuple. Cantique de décret de David. Sans l'Éternel qui nous protégeait, sans l'Éternel qui nous protégea, qu'Israël le dise, sans l'Éternel qui nous protégea. Quand les hommes s'élevèrent contre nous, Ils nous auraient engloutis tout vivants. Quand leur colère s'enflamma contre nous, alors les eaux nous auraient submergés. Le tort aurait passé sur notre âme. Alors aurait passé sur notre âme le flot impétueux. Béni soit l'Éternel, qui ne nous a pas livrés en proie à leurs dents. Notre âme s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Notre secours est dans le, main, dans le nom de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. C'est la parole du Seigneur. Amen. Bamana kumvua kubala kua mukanda wa Nzambi netu netuimbe musambu wa bonso. Misambu yetu idi misambu ya bansantu ba kale tudi amu tuimba tuambulula tuimba nansha too ne palu Yesu. Nunku netuimbe ne disanka musambu udi nomba 45 dituku dia dituku dia disanka. Tuimbayi ne disanka bonso buetu. Dituku dia disanka, ditu dituikisha, dituku dia tshijila, didi dia lumingu. Nunku tumbishayi Nzambi, Mufuki munene, wakatupa tumandi, dipa edi dipe. Yehowa wakafuka julu ne buloba, mitshi ne nyama yonso ne bankambua betu. Wakamuna ne mbimpe Mungu bakashika midimu yandi yonso wakikisha byandi. Mulukanu lua lufu Yesu wakalala kadi wakalupuka dina dia lumingu bualu ebu ndituku edi ndia disanka kudi bena Kilisto bakasungilaye. bitendelelu badi bapeta moyo luse ne lungenyi bukole bukuabu bufume mu diulu tusakidila Nzambi wa dituku edi. Eyo bana ba Nzambi, tshiena nukuata mutantshi mule nansha, netuambe meyi mu tshikoso bu mudi bena France bamba ne resume. Tuakubala mu mukanda wa Misambu chapitre 224 mvese wa kumudilu to ne kudi mvesa 10. Mvese yonso idi ndikuatshisha kutudi, kadi nananga tshiena-bualu tshidi mu mvese wa 10. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Dikuatshisha dietu didi mu dina dia Yehowa wakafuka diulu ne buloba. Bana ba Nzambi, lelu diyi ditudi ne bua kukuata didi mu tshikoso mu tshiluba bakudimuna tuamba ne Nzambi udi ku tshietu. Sans Dieu, on risque le feu et le gouffre. Kabuyi bua Nzambi tuetu bosheke ne babutuke. Tulua kusuika diyi dimue diamba ne Nzambi udi ku tshietu. Misangu ya bungi tudi tumona bantu padibu bakula, padibu bamona ne bena baluishi badi balua kudibu anyi bena lukuna anyi bena makola masokoka anyi bena mu midima bantu ba bungi niumvu bamba amu ne Nzambi udi ku tshietu. Padibu batshimuna anyi bualu kampanda, Nzambi udi ku tshietu. Mbantu badi nditekemena kudi Nzambi. Nunku panakadi mbala mikanda eyi mishilashilangane ya mu bulongolodi bua ekeleziya itu tubikila calendrier liturgique, mikanda yakadiku ya bungi bua dia lumingu edi. Nunku meme nakumona bilondeshile malu adi apita kuetu ku Congo, nakumona ne udi mukanda muimpe undi mua kuibanyangana ne bana betu mu mushindu wa kuamba ne bua malu mimpe adi Nzambi wenzela bantu bandi, budi bantu nabu mbua kumusakidila. Etshi tshidi musambu wa Davidi wimba bua kumusakidila, bualu bua mumanye bua ne kakuena muntu udi mua kutamba bena lukuna bikala Nzambi kayi nandi. Kakuena muntu udi mua kutamba baluishi bandi bikala tshianza tshia Yehowa katshiena nandi. Nunku panakadi mbala mukanda nakumona ne mukumbanangana mene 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 ne tuetu bena Kongo ne mukalenge wetu wa ditunga mene kena mua kutshimuna mvita yonso idi bena lukuna bikala bamuluisha, bikala tshianza tshia Nzambi katshiena nandi. Nzambi udi ku tshietu. Sans Dieu on risque le feu et le gouffre. Nunku nansha mu malu onso tuetu bantu bana bandi mene katuena mua kuenza bualu kutshimuna mvita ni nya midima ni mvita kayi yonso bikala Nzambi kayi netu. Nkuamba ne bantu badi batekemena Nzambi mu malu abo onso. Je disais ceci Sans Dieu, on risque le feu et les gouffres. Notre secours est dans le nom de l'Éternel. Dans le verset 8. Ce message est tiré du chant de David le roi, chant des pèlerins. C'est une chanson ou un poème attestant le salut obtenu dans le verset 6 et 7. Reconnaissance après un grand coup envers le peuple de Dieu. Mais Dieu a secouru son peuple pendant la bataille. Sans Dieu, on risque le feu et le gouffre. Sans Dieu, on devient une proie facile entre les crocs de bêtes fauves. Mais ce que nous devons savoir, avec Dieu, on peut s'attendre à la vie, au bonheur, à la liberté. Cette liberté qui est mentionnée comme symbole par les ailes de l'oiseau qui s'échappe dans ce même passage. Avec Dieu, on peut s'atteindre à la vie, au bonheur, à la liberté, symbole par les ailes de l'oiseau qui s'échappe. Bana ba Nzambi nakuamba ne di dietu dia lelu katuena tushala mutantshi mule, bualu budi nabu butudi nabu tudi mua kukuata budi anu ne Nzambi udi ku tshietu ku malu onso adi mikala afikila bantu ba Nzambi anyi bana ba Nzambi badi nditekemena kudiyi badi batshimuna bualu bua Nzambi udi muikale ku tshiabu. Diyi edi dia kulua kunudi anyi kutudi bua tshinyi? Tuakusungula bua tshinyi? Bualu bua malu atudi tumona atudi nawu munkatshi mua buloba buetu bua Congo. Kunyima kua bidimu bionso bidi bipite bidi bipite kunyima pepi ne bidimu 20, muana wa Congo wakadi wenda mu buloba bua Congo bu mupika. Kadi tangilayi, Nzambi udi utumina bena Congo muntu wakamanaye kusungula utshidi mu difu dia mamu wandi, bantu kabayi bamanye mbuane yeye nikala umue wapatula bana ba Congo mu bupika. Katuena ne bundu bua kuamba bualu ebu. Dina diandi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Nunku tokumona mushindu udi mvita idi bamuluisha anyi ya kumuluisha bu bikondo bionso bidi bishala. Ke bualu kayi nakuamba ne Nzambi udi ku tshietu kameme udi muamba se bena Isalele badi basakidila Nzambi padi Nzambi wikala ubenzela malu mimpe. Tokumona bena Kongo batata bikole. Tudi mona pepi ne buloba bujima budi babikila bua ne communauté internationale muikala udia muinshi muinshi kadi musuanu bua bana ba muena Kongo bikala bakalaba panshi batubuejela bena lukuna bayaya bashipa bena Kongo ku nzubu ne ku nzubu. Nunku bua bualu epa nakubala mukanda nakuamba ne kakuena muntu udi mua kutshimuna mvita eyi mikole ya Ngoliyata ne muena Kongo nkuamba ne communauté internationale bikala baluisha Kongo basokoma mu misoko mikese. Nunku mvita katuakadi mua kuyitshimuna anyi katuena mua kuyitshimuna bikala Nzambi kena ku tshietu. Nunku bua bualu diyi didi muaba eu ndia ne tutambe bualu ebu ku mesu kua bantu ne kua Nzambi bua kusakidila Nzambi. Padi mukalenge Davidi wimba musambu eu wakadi tshimanyinu tshia kusakidila Nzambi bua ne katuena mua kutshimuna mvita bikala Nzambi kena netu. Sans Dieu, on risque le feu et le gouffre. Katuena mua kuenza bualu bikala Nzambi kayi netu. Nunku bua bualu ebu, bana ba Nzambi, butudi nabu mbua kutamba kudisha munda mua tshianza tshia Nzambi, bualu bua tangila bena lukuna bakula nansha bu batutu bikila ne bena oni, pinganayi ku menu, bualu bua mpindieu tudi ne bukole bua kudisombela, kabena basue kuya, bualu bua mbuloba bua buitshi ne mabele, kabena basue kadi mbasue bua muana wa Kongo ikala utata ne ukenga. Nunku bua bualu ebu tudi tunulomba bua ne mu milombu yenu mu malu onso nutambe kushiya munda mua tshianza tshia Nzambi. Nzambi wetu alama ditunga, Nzambi wetu alama mukalenge wetu wa ditunga mu kuenda kuandi. Bulelela yeye udi umona konso kadi amuepula, bualu kakuena umue udi mua kunyenga tshintu tshilama munda mua tshianza tshia Nzambi. Nzambi udi ku tshietu, bualu bua tuakumona Mukelenge wa ditunga wakuenza muende muonso tuakula ne masalayi adi mpindie mu mulongo wa basalayi makole adi ne bukitu adi mua kuluangana mvita. Bakadi batubale bietu bu bantu, bionso ebi anu bua muntu wa kututuminayi. Nunku bua bualu ebu tuetu bena Kongo butudi nabu mu milombo, mu nzubu yetu, mu miaba yonso itudi tuenda, mbutudi nabu mbua kusakidila Nzambi. Nansha katuyi ne tshia kumupa, kadi meyi a mukana ne bienzedi bietu mu malu onso atu tuenza, Nzambi natambe kututabalela bualu bua yeye udi ku tshietu. Aa meyi anakadi nawu makese akadi Nzambi musonsola mutshima wanyi bua meme ngibanyangane lelu. Meyi anukuatshisha mu dina dia Kristo Mukalenge wetu. Amen. Tulombayi Nzambi. Tatu Nzambi Mukalenge wetu, tudi tukusakidila bualu bua udi Nzambi udi utusamba mu bikondo bionso. Wewe udi ku tshietu mu malu onso. Padi bena lukuna balua kutudi, wewe udi utuluangina. Padi bena lukuna bikale baluisha mukalenge wetu wa ditunga, wewe udi umuluangina. Too mbua ne yeye amone mua kutshimuna, akumbaje mishonyi iwakamana kumupesha bua kuibakulula ditunga dia Congo ne bua kuteka bulumbuluidi bujalame ne bua kumbusha malu mabi kayi onso adi anyanga lumu lua ditunga dietu ne anyanga ngikadilu nsombelu mulenga wa bana ba Congo. Nunku bua bualu ebu, ikala mulami wandi ne wa nzubu wandi, ikala kabidi mulami wa masalayi etu adi ku esete adi aluangana bua ne kulama bantu ne bintu biabu. Nzambi wetu katuyi muoyo bua kulombela ba minyampala batutubikila ne gouvernement ministre mene badi bikala balala tulu buisu bua nyunyi mbua se ditunga didi diya munyi banganyi batubuelela nunku balama bapa lungenyi ne meji. Patuamba nunku tutulombela kabidi batumibu bebe batutubikila bua ne bakuidi anyi badepite bo tuakamana kusungula anyi bo wakatupesha mu tshikondo etshi bapa lungenyi ne meji bua bobo balombola ditunga bilondeshela mudimu wakamana kubapesha. Tatu wetu tutulombele bambi ba Nzambi to ne bena lukuna mene bu wakuamba bua ne suayi badi nenu lukuna lombelayi badi banukengesha Nzambi. Tutumona ba bungi baluata mizabibu bambi ba Nzambi kadi bikale balukuna bena lukuna ba mukalenge wetu anyi ba muana wa muena Kongo. Tatu wetu tubalombele Nzambi ubafuile luse. Tutulombele bakaji ba mu lufuile ne bana banshi ne bantu banunu miaba idibu bikalangana. Nzambi wetu wewe ubasamba. Badi batua mikemu diba edi Nzambi wetu wewe wikale nabu ubondo. Patuamba nunku tudi bamanye pa buloba tudi benyi ne bena luendu. Kudi betu bakujimija babo diba edi badi batua mikemu kadi nangananga katuyi tupua eh, munene wa masalayi wa kushipabo eh, colonel Mikanda Godefroid eh, mu musoko wa Tshikapa mene. Nzambi wetu tubateka munda mua tshianza tshia Nzambi wewe ulama musoko wandi ne aba bonso bakupingaja mioyo yabo kudi tutubashia munda mua tshianza tshiebe. Nzambi wetu utambe kubasamba. Tuasikidila tatu itaba dibenesha dietu katataka kudiye udi mua kunulama bua nuenu kanulenduki ne udi mua kunuteka kumpala kua butumbi buandi ndisanka dinene kanuyi tshilema kudi Nzambi umuepele umuepele musungidi wetu bua Yesu Kristo mukalenge wetu kuikala butumbi ne buneme ne bukokeshi ne bukole kumpala kua bikondo bionso ne katataka ne tshiendelele. Amen. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Yehowa wetu anulame anusankishe. Tshiena ne kua kunyemena panakupidia wewe, Yehowa. Difila munda mua tshianza tshia Nzambi kakuena tshieyemenu tshikuabo. Tuetu bena Kongo, tshieyemenu tshietu tshidi kudi Nzambi malu onso atudi nawu. Padi bena lukuna betu balua kutudi, kadi yeye udi ku tshietu. Katuena mua kuzakala bualu bua Nzambi udi netu. Yeye udi mulami wetu muimpe palo bena lukuna kutudi, bualu bua udi netu luse bua bena lukuna badi batuluisha. Kalewa kamanyisha bansantu bebe malu mubike na kumona ne mukutendelela Zambi kuikuletu oshilo Zambi kundekedito Yesu iwe undameyo soko kaneluse Yesu diwe diwe jani Yesu undameyo soko kaneluse. Mulau wa Yehowa udi pa mitu yetu, kudi badi kabayi bitabuja Kristo. O Nzambi, Nzambi kuikuletu, Ah, Nzambi, Nzambi kundekedito, Iyi, Igwe, undame, Soko kaneluse, Ibwe, Ibwe jani Yesu, undame, Soko kaneluse, O Nzambi, Nzambi kuikuletu, O Shilo, Nzambi kundekedito, Yesu, Ibwe, undame, Soko kaneluse, Ibwe, Ibwe, undame, Soko kaneluse, Yesu dibwe, Dibwe jani Yesu, undame yo, Soko kaneluse, Shilo,